Dêga sa ai lŏm dran pla bang, čơnăng čơng pran ƀĕ hmâo uañ kơ lan kơ lan. Lăng kơ čăm gru mơ̆ săp mai khua păn kơ. Mông anai kơmơi kơ lu abih bang mĕt wa, ană ƀôn sang khăp ing. Tơlơi anai mơ̆ kiăng mơđung hăng tơlơi yet lê. Ruă ruê kơ tơlơi hơdip kơ mơnuih ƀơi anih lŏn čar tơpơngư. Ră anai lu čar kơmar ta tơ rŭng răng, tơ čŏk hia, tơ ƀuah brŏk, laih dơ̆ng tơ hil nač kơ tơdruă. Laih dơ̆ng lu mơta tơlơi hơdip tơm kơnuk kơna Yuan mĕt wa. Ta ƀuh hiư̆m pă lĕ, ta ƀuh kơ tơlơi anai răm plư. Hiư̆m pă tơlơi plư. Ră anai ƀing kơnuk kơna Yuan ñu ƀu thâo nao ngă ôh, gơ̆t ngă ñu pơčut, mčhur. Laih dơ̆ng ñu lĕ kơ ană ƀôn sang ta lĕ hmư̆ ƀing tơpul soh sat, ƀing phung roh ñu lĕ. Plư tơ ñu, đuaĭ čar tač rơngiao. Laih dơ̆ng nao mă bruă ƀu hmâo hrăm ar ôh, yua dah ƀu djơ̆ nao hăng tơlơi mơhiăr hăng kơnuk kơna ñu brơi ôh. Anŭn yơh phrâo hrơi tơm brơi, blan tơm dih. Ñu hmâo mă anih gah tring plơi Hra. Truh anih Krông Pa. Mă lĕ yua ƀing anŭn lĕ yua đuaĭ kơdŏp, yua kơ ñu ngă sat. Samơ̆ ñu lĕ hiư̆m pă ñu lĕ, ƀing anai ñu lĕ ngă bruă đuaĭ alah mă bruă ñu lĕ. Yua anŭn anai đuaĭ. Ƀing anai ƀu tui gưt bruă hăng tơlơi phiăn kơnuk kơna ôh, ƀu anŭn đuaĭ. Hiư̆m pă ta ƀuh tơlơi anai. Anŭn ră anai phrâo hrơi tơm brơi, blan tơm dih kơ ƀuh lu ñu đăng đĭ mơ̆ng mạng xã hội. Laih dơ̆ng mơ̆ng báo an ninh. Ta ƀuh ñu mă ană ƀôn sang ta kơ hmâo kơnăl ôh. Anai ñu ƀu djơ̆ hơčâo kâo ƀuh lu ayŏng adơi ta ƀuh. Tui ñu čih mơ̆ng tơlơi pơhing anŭn lĕ yua hiư̆m pă. Đa sĭ mơnơ̆ng mơnuă ih đa. Hmư̆ arăng plư čar tač rơngiao plư ñu lĕ. Sĭ bui mơnŭ, đa sĭ bê, đa sĭ lŏn, đa sĭ sang. Kiăng đuaĭ čar arăng. Yua anŭn ta ƀuh laih tơlơi soh sat anŭn ta tui hăng kơnuk kơna pơhiăp hơget ta kiăng đuaĭ čar arăng mĕt wa, ayŏng adơi. Yua anai lŏn čar ta anŭn, anai ñu dŏ hăng Yuan arăng anăm chịu ôh tŭ juă anŭn ta đuaĭ. Kiăng tui kơnuk kơna lĕ yua hmư̆ răm plư dơ̆ng lĕ. Laih dơ̆ng, ñu lĕ tơlơi pô hil nač pô kơt ƀing Pia Lan, hil đuaĭ kiăng mă mơnuih Pia Lan. Pia Lan lĕ tơ ñu pô mĕt wa. Yuan ñu pô mơ̆, công an ñu pô mơ̆ Pia Lan ih ƀuh yơh. Sĭt hmâo ană plơi pla Pia Lan. Tui kơ ƀuh ñu đăng đĭ ñu lĕ kơ ƀing mơnuih mơ̆ng Thái Lan anai plư. Lĕ mơnuih pơ čar Campuchia plư, mơnuih Arab Saudi plư. Mơnuih čar Mi plư mơ̆, yua anai đuaĭ. Kăl mơ̆ ta hmư̆ tơlơi anŭn. Wơ̆t kâo pô, tơdah kâo dŏ plơi pla adih, kâo ƀu kiăng hmư̆ pô arăng ih đa. Lŏn ala kâo pô, hma pơdai kâo pô, sang anŏ kâo pô. Pơ kâo đuaĭ čar arăng yua hơget, kâo đuaĭ yua kâo mơak ôh, kâo đuaĭ yua kơnuk kơna ngă sat anŭn kâo đuaĭ. Thậm chí sang anŏ kâo thuê lŏn, ih ƀuh mơ̆. Tăp năng kâo sĭ lŏn kâo pô kâo dưi đuaĭ čar tač rơngiao. Kâo ƀu dưi hơdip ôh hăng phung roh mĕt wa. Ƀu hmâo pha ria lơi, anai ană plơi pla ta đa sĭ lŏn đa lĕ, đa 10 triệu, đa 20 triệu, đa 30 triệu đa. Sĭ lŏn kiăng đuaĭ ƀu dưi hơdip ôh čar anŭn. Hiư̆m pă ñu hmâo mă anai hiư̆m pă ñu lĕ. Ƀing anŭn ñu iâu ñu yap ñu lĕ, ñu ih djă ka tin. Hmư̆ tơlơi pơhiăp ƀing phung roh, ƀing soh sat ñu lĕ. Tơlơi pơhiăp kơnuk kơna Yuan ƀing ih lăng ih hmư̆ mưn kơ, lăng pơklă. Ta ƀu djơ̆ đuaĭ yua kiăng pơdrŏng, ta đuaĭ yua ñu tŭ juă mĕt wa. Tui kâo pô ñu thâo, ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo. Tui anih kơ Krông Pa, anih kơ Phú Thiện, anih kơ Gia Lai, anih kơ Phú Yên. Lu anih, arăng thâo anăn kâo ƀu djơ̆ ƀu thâo. Tơdah kâo ngă soh, huĭ kâo hmâo soh, kâo hmâo nao sua lŏn Hà Nội ñu ôh. Kâo hmâo nao mă ƀing Yuan ñu ôh. Kâo kăn nao tŭ ƀing Jrai ta lơi, lơi kơ pô kơ kiăng kơ tơbiă kơ pô. Mơi plư sa mơta tui arăng ruă ruê, lĕ arăng plư pơdih plư pơdih. Mơi hmâo hiăp plư, mơi kăn hiăp tŭ, mơi kăn hiăp pơđĭ arăng lơi. Abih bang bruă tŭ dlăng yơh. Thậm chí kơnuk kơna ƀing Yuan ană biă ñu pô hmâo tị nạn mơ̆ anai đuaĭ mơ̆ ih ƀuh mơ̆. Đa arăng hmâo mă ta krah lian. Đa đuaĭ Arab, đa đuaĭ pơ Mi dih, đa đuaĭ pơ Thái lĕ lu mơ̆ ƀing Yuan. Ƀing Yuan lĕ hmâo lu, lu Yuan pơ Thái anai. Đuaĭ yua kơ kơnuk kơna ñu ƀu hiam ôh. Ƀai jai kơ ană ƀôn sang ta. Yuan yơh tơlơi hơdip ñu rơgơi. Ƀu djơ̆ rơgơi tơlơi, ƀu djơ̆ rơgơi prŏng tơlơi anŭn. Rơgơi tơlơi mơdĕč mơdar ñu Yuan rơgơi pơmă pă ñu nao hmâo hơdip sel luč. Yuan. Ñu dŏ lĕ ƀu kiăng tơpul ta ƀu tui ană ƀôn sang ta mĕt wa. Ñu dŏ dăng čô ha čô ñu tơmah ñu nao ƀut dih mơ̆ anai ñu dŏ tơlơi. Jrai ta lĕ dŏ kiăng ƀut kiăng tơpul Jrai ta. Yua hơget ta kiăng kơnang ta hmâo gŏp. Ƀing Yuan ñu dŏ hmâo gŏp ôh. Anŭn ih Yuan ñu dŏ hăng ta lĕ pơ Việt Nam lŏn ala ta pô, lŏn tơpơngư Đêga ta pô lĕ hiư̆m pă. Lŏn ala ta abih hiư̆m ta hmâo tơlơi hơdip lĕ. Lŏn ih 10 héc ta ih pơdrŏng ih ming lĕ lŏn ih ră anai. Samơ̆ ană biă ih ană čô ih ƀuh lŏn ngă tŭ 10 héc djăp mơ̆n pha. Yuan 10 héc Yuan dŏ tlem mă mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Sĭ hmâo tơlơi hơdip. Ƀuh ih sĭ lŏn. Ih kiăng đuaĭ tlaih ih pô. Samơ̆ sĭ lŏn ta kơ hiư̆m pă. Kơ nao tơngah lŏn arăng hmâo mă prăk anŭn thu hĭ abih. Ih ƀuh. Kơnuk kơna Yuan mơ̆ mă anŭn dơ̆ng. Kâo ƀu lĕ ih či lŏn công an pia ăt tăt anŭn, công an mơ̆ pia pơčrô, công an ƀơ̆ng prăk ƀu djơ̆ công an, tăp năng ya danh công an mơ̆. Ñu mă dơ̆ng Yuan, ñu pơtlaih dơ̆ng Yuan ñu mơ̆, ih ƀuh yơh. Tah črên ta chưa chắc ñu pơtlaih mĕt wa. Yua anŭn hrơi tơm brơi. Lŏn tơm dih anŭn lĕ hiư̆m pă, ñu hmâo mă ană tring plơi pla ta kơ anih. Lu anih kơ ha čô ñu mă kơ anih Krông Pa. Pô phrâo truh rai pơ Thái anai ñu hmâo mă pô ha čô ơi tŭ kơ Ksor Y Hoan. Lĕ brơi pơtlaih lĕ kơ, lĕ mơak klă ih brơi kơ glĕ pơ sang. Ră anai ăt nao wĕ pơ sang tơ mơ̆ yua hơget lĕ hơget tơ yom wĕ mơnuih lĕ. Yua anŭn ñu ƀu wĕ ôh. Ƀing mơnuih, ƀing Trung Quốc anai xâm lăng, xâm lược lŏn ala ñu. Hiư̆m pă pơdơ̆ng wĕ kơ ană ƀôn sang mơ̆ng ră anai Đêga, ta hơget ñu huĭ kơ ta. Đuaĭ lŏn ƀing Yuan ñu hmâo pia, djơ̆ mơ̆ ƀing Jrai ta pia, hmâo. Jrai ta hmâo pia mơnuih, Yuan ñu pô pia mĕt wa. Yuan ñu kiăng kơ prăk, Yuan ñu thâo. Hlâo dêh kơnuk kơna anŭn lĕ. Ƀu kơjăp hăng tơ ñu ôh. Yuan anŭn anai. Yuan ñu ngă kơ prăk mơ̆. Yuan ñu mă prăk ƀing tơpul ƀôn gŭm mơ̆n. Ƀuh yơh, ăt tơbiă mơnuih mơ̆n. Tui tơ kâo pô kâo thâo. Kâo pô mơ̆ng anih lĕ Gia Lai tơ huyện Phú Thiện kâo thâo mơ̆. Pă Sài Gòn. Mơ̆ng amĭ kâo, ba kơ ama kâo ƀă kâo dih anŭn, kâo ka ƀu thâo lŏn Sài Gòn ôh. Hiư̆m pă kâo dih truh kơ Sài Gòn. Lĕ hiư̆m pă dih kâo truh pơ Hà Nội anai, pơ Hà Nội hiư̆m pă kâo truh pơ Campuchia lĕ truh pơ Thái. Yuan ñu lĕ brơi, ih ƀuh yơh. Kơnơ̆ng ta pô ta ƀu thâo lah, ta mơnuih mơguah tlam, mơguah. Nao pơ hma tlam pơ sang, mơguah nao pơ hma tlam pơ sang, hĭ ta thâo jơlan. Ăt Yuan ñu mơ̆ kơ. Yuan anŭn. Lu mơta ta ƀuh ră anai. Anŭn tơlơi mơ̆ mơta ta ih abih bang prăk brơi ih thâo ayŏng adơi. Ih anăm hmư̆ tơlơi ñu pơhiăp ôh. Ih lăng kơ ih pô. Ih krăn tơlơi hơdip ih hăng Yuan hiư̆m pă. Mă bruă trong nao ƀô̆ kơđang kơ ñu ih ƀuh laih. Hơnai ngành công an hơnai tăm brơi kơ pơdah lĕ mơ̆, ngành công an hơnai tơbiă đuaĭ lu mơ̆. 40 dŭm čô. 4000 kơ mơnuih abih bang, ih thâo. Yua kŭt ngă ôh. Hơnai ñu kŏn triệt kơ lĕ dŏng hiư̆m pă, ñu lĕ hlơi kiăng tơbiă đuaĭ mơ̆ng ngành công an lĕ yua dŏng. Khŏm hmâo tơpul brơi kah, tơbiă đuaĭ. Tah ƀu brơi ôh lĕ ñu kơ ih tơbiă đuaĭ, ñu mă krư̆ ñu hơnai. Ñu ƀu wai dăng tơ ñu ră anai, ih ƀuh yơh. Ƀu brơi tơbiă. Ñu ngă anŭn. Anŭn kơnuk kơna Việt Nam anai hơnai mơ̆ng anai pơ anăp ñu hmâo tơkai kơjăp, hmâo pă phŭn apăn ôh. Ră anai ñu lĕ ană Jrai ta soh sat. Ană Jrai soh sat ƀu djơ̆ ta đuaĭ pơ Hà Nội, đuaĭ Campuchia, đuaĭ yua kơ lŏn ala. Ta nao gŏ lŏn ala, kơ ñu gŏ lŏn ala ta, ta hmâo lŏn ala dŏ. Ƀu hmâo hma ngă, ƀu hmâo kyâo pơtâo ngă sang. Tăp năng ia mơñum ta pô kăn hmâo lĕ mơ̆ ră anai. Lu kơ tơlơi ñu ngă mơneč mơnă, mơneč mơdar. Ană dăm ta ñu mă tai nao kơ abih yơh. Pơsut abih kŏ dlô kơ ƀu hmâo tơlơi mĭn dơ̆ng tah, ană dăm ană dra tah anai. Sĭ mơñum pai, mơñum ngă lĕ ia drao, mơñum ia drao, Yuan pia thuốc lắc, thuốc ma túy, lu yơh. Tăp năng pơpơlong, tăp năng pơčăm, tăp năng pơpơkiaŏ rơdêh yơh. Ngă. Tăp năng čŭt hmâo mơtah mơtal yơh. Čơnao tơ ñu ngă. Ih mơ̆ mơ̆. Ană ƀôn sang ta tơƀuh lĕ anŭn. Hmư̆ anai Yuan hiăp an ninh arăng lĕ ƀơi sat ôh rŭng yơh. Tăp năng rai pơ Thái anai lĕ đa. Kăn thâo krŭ lĕ mơ̆. Rai lĕ đa đuaĭ klĕ hĭ. Ih ƀuh yơh. Pơ lĕ mơ̆ng blung truh tăm hiư̆m pă. Kâo anai tŏng ten. Kâo anai arăng ngă kơtang ngă sat pơmă ih kâo anai. Yua anŭn tah kâo klĕ kâo pơdjai, arăng pơdjai ih kâo. Pơ hiư̆m pă lĕ. Anai hiăp ƀuăn grŏng ƀơi arăng hiư̆m pă. Truh nao, truh hmâo tơlơi tơnap sat năm gir, ƀơi năm anŭn đuaĭ klĕ ôh. Rơkâo nhà nước khoan hồng yơh lĕ. Yua anŭn mĕt wa ta ƀuh lu mơta kơ tơlơi ƀing Yuan anŭn lĕ, ană ƀôn sang lĕ lu lu. Anŭn kâo mơi kơptă tơ ih mĕt wa ană tring. Brơi ih thâo. Grăp hrơi mông, rĭm hrơi ƀlĕ. Hăng tơlơi ƀuh kơ tơlơi anai. Lu mơta kơ mơi mơtă. Hăng brơi ih pơñen. Brơi hiư̆m pă, brơi ih thâo răng ră anai. Phung roh. Wơ̆t ană ƀôn sang ta pô, brơi ih pơñen yơh. Khă arăng lĕ thŭn tŭ, anai tŭ, ih anăm lăng ôh kơ tơlơi pơhiăp. Ih lăng kơ bruă ñu ngă. Thiệu lĕ mơ̆ ƀing Yuan ñu. Hiư̆m pă lĕ kơnuk kơna ñu pô, lĕ ƀing Yuan ñu pô. Yuan thŭng lĕ Yuan tơr. Lĕ kơ Yuan Bắc. Hiư̆m pă ñu lĕ, đừng nghe những gì Cộng sản nói, hãy nhìn kỹ những gì Cộng sản đã làm. Anŭn ñu pơtă kâo pô lu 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 mơnuih mơkăn ñu pơtă mĕt wa. Ñu ƀu brơi ta hmư̆ ôh kơ tơlơi hiăp, ih lăng kơ bruă ñu ngă. Tơlơi hiăp lui. Tŭ ñu čơ ha, tŭ ñu čơ ur. Ih lăng anai ñu ngă dih yôm dih. Rĭm mơnuih ta kar kaĭ đĕ ta đaŏ mơ̆ ñu đaŏ lah. Anai ih ngă anai mơnam. Đaŏ mơ̆ mŭt lĕ ih nao mơ̆ kơ nao čŏn ôt iâu lĕ mơ̆ kơ. Mơguah amen tlam amen, ih lĕ ih đaŏ kâo. Anŏ ngă tui anŭn. Tui mơ̆ ih ngă tui. Lăm pluh mơta tơlơi phiăn gơ̆t ta tui ngă. Ƀu yơh mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klŭng kơmơi mơdah ƀing ih hmư̆ kơnuk kơna Yuan, ih hmư̆ khŏm dua gah. Dŏ djơ̆ anŭn. Ih lăng pơñen kơ. Ta ka ƀu djơ̆ ih tơƀuh yơh kơ tơlơi soh sat ta ñu ngă. Ñu lĕ thâo khăp ană ƀôn sang ñu ƀlŏr ta đôč ñu hmâo khăp ƀôn sang ôh. Grăp nit mông ñu sĭ kơ ană tring ta anai. Phrâo tơm brơi tơm dih rơmă ană ayŏng adơi plơi pla ta năm boh kơ sang. Lĕ tơ̆ng hrơi tơm brơi tơm boh truh lu tơm boh pơthai anai hiư̆m pă lĕ. Tơdah ñu lĕ quản lý chặt chẽ ñu thâo khăp ană ƀôn sang kơ̆t ană ƀôn sang ta kiăng đuaĭ čar arăng lĕ. Ană ƀôn sang hiam ƀơdah hơdip čar lŏn ala dih wơ̆. Ia, djuh, ta, kyâo pơtâo ta mơak. Wih ƀơ̆ng dih mơak. Yua hơget lĕ. Kơ anai đuaĭ čar arăng, đuaĭ čar arăng mơ̆ mơ̆n, gleh pơmă mĕt wa. Prăk tuh sang anai, prăk tuh apui anai, prăk tuh ia mơñum anai, prăk tuh ia mơnơi anai, tuh sel lĕ. Ih dŏ Việt Nam ih hmâo tuh ia mơnơi. Samơ̆ ih rai čar arăng ih tuh abih bang yơh. Ih rơbat hyu hĭ prăk mơ̆. Ih ƀuh yơh. Yua hơget lĕ, chính kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu ƀu hiam ôh ayŏng adơi ah. Ih ƀuh. Anŭn mông anai Dega News mơdah đĭ grăp hrơi mông, grăp ƀlĕ brơi ih ƀuh klă thâo pơñen. Hă anai ră mơi pơdah hă anai tơlơi krŭ, lu mơnuih tơlơi krŭ ră anai, samơ̆ abih bang bruă tơlơi ră ruai anai mơi kiăng ih pơñen lăng sa črăn tơlan krŭ tơlơi khăp pap kơ ană ƀôn sang ta pô đôč. Tui hăng tơlơi adoh. Kiăng lăng sa sem gru ih khua phăn kŏ. Anăm lăng ñu gah ôh. Ñu gah anai đa krŭ tơlơi kơ prăk anai, đa krŭ kơ sang anŏ anai, đa krŭ kơ bruă anai, đa krŭ lu tơlơi krŭ. Samơ̆ anăm lăng tơ anŭn ih lăng sa đôč yơh. Đaŏ sa Ơi Adai, krŭ sa tơlơi khăp ƀôn sang, tơm anŭn yơh. Mông anai kâo bơni abih bang, Dega News, hlâo pơjưh, bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.